Cov no nqaij, hnub no ua koob tsheej cov kwv tij phooj ywg no pab ua zaub ua mov ua nqaij ntawm no na. Cov no nqaij qaib na, nqaij qaib nthees. Cov no yog nqaij npua, nqaij npua nthees. Kua txob, cov no yog qaub. Kua txob tas kua qhub ces. Qhov txob. Nqaij npua, nqaij npua ci. Yog tsi thiab kwv no ne? Pob txha los? No yog pob txha no na. Koj los thaij tas lawm tab sis tsis tau nug ne. Cov no nqaij dab tsi os? Nqaij npua no. Nqaij npua no. Nqaij npua txhiab no. Nqaij npua txhiab no yog. Qab them. Noj tus kuv xauj sab. Kom noj txaj muag noj. Hais peb lo lus. Tsis noj, tsis noj. Hnub no yog hnub koob tsheej, hnub 25 12 hlis, yog leej twg pom no ces tuaj nrog peb noj. Li ntawd na, phooj ywg na, nyob ntawm Laj Puv 2 no na, Laj Puv 2 Mws Nyem na. Tuaj nrog peb koom na. Yuav tsum ib tshim txav tau txooj mas tsum. Kuv twb ua tas. Hu yim no ib pliag lawv tuaj lawv thiaj tuaj tau. Nej cov tub lis zaub siv zog na, ib pliag peb mam li tuaj. Qaub tsoom phooj ywg. Qaub no tsis tag. Tso ntim los? Tso ntim, tso kua txob yom? Tsheb kuj coob kawg nkaus thiab tsoom phooj ywg.